Tuzaan bantukin Bawipa nih caan rem caan ṭha a kan pek i CCF Arkansas Fellowship dawtmi zumtu hna he Pathian bia hrawmṭinak caan ṭha ka hmuh caah Bawipa ka thangṭhat nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. David pa he kan i chawnhnak hi sau ngaingai cang i thla kan rak cam ve i Bawipa nih a tinter in hin lunglawm tein kan tong kho hna i lamhlat pe minung tampi zong nih an rak kan don. Kan i lawm tuk. Culawng si Miriam pa te chungkhar cung zongah kan i lawm tuk. Hika hmun ah serem tein nan ka chiah ka lawm tuk ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi si. Atutan hi upa caah hin cun zan deuh hi a si lai i mino deuh le ngakchia deuh hi chun ah cawnpiaknak taktak khan PowerPoint in kan ngei te lai i zan hi cu thawngṭha bia bantuk hin project ṭha lo hin thawngṭha bia chim bantuk hin suimilam pakhat in pakhat i cheu lakar hrawnghrang hi cawnpiaknak nau deuh phungchim u deuh kan ti lai cu khi ti te khin caan kan hmang hna lai ti Bawi Khrih min kan sawm hna. Kei hi ka kalnak poah ah a tam deuh cu Baibal ca hi a uk tete hin cawnpiaknak hi tam deuh cu ka tuah tawn. Rom cakuat ti bantuk maw, Filipi cakuat ti bantuk maw, cun Efesa cakuat ti bantuk in maw ti hin a thlen te hin ka thlen tawn cun Khrihfabu ka kalnak paohpaoh hi cu Baibal carel cu ka fial tawn hna i keimah cawnpiaknak kha zeihmanh a si lo zongah anmah tein Baibal an relmi kha sullam ngei seh ti ka duh caah khan a si. A cheukhat cu Rom cakuat khi dan hei dihlak tein an rel. A cheukhat cu Filipi cakuat dihlak tein an rel. Cheukhat cu Efesa cakuat dihlak tein an rel ti bantuk kha si i atutan ah hin thla ka cam ve mi le ka thinlung chungah zeidah hika CCF Arkansas CCF caah hin Pathian nih a ka pek hna tiah ka thinlung ah thlacam bu tein a hung chuakmi cu Isaiah cauk hi a si. Isaiah cu nan theih bantukin dal sawm le dal ruk um tikah rel u kan ti hna cu nan rel lai lo ka fiang ko. Nan ar in zoh he mu. Cucaah cun atutan ah hin kan fial hna laimi cu tuzan ah cun na rel lai, thaizan ah cun na rel lai tiah ka chimmi tete kha zaangfahnak tein hrelh lo tein nan rel piak ṭhumṭhum lai ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tuzan ah zan khatnak si caah Isaiah dal hnihnak kan chim lai. Mah cun thangzan ah dal khatnak le dal thumnak, dal linak, dal nganak tiang thangzan ah kan chim te lai. Cucaah cun a tlangpi tuzan ah sawm kaa duhmi hna cu dal hnihnak hi tuzan ah kan hun rel lai i rel hau ti lai lo. Tuzan in thangzan kan cawn hngami kha Isaiah dal khat maw kha Isaiah dal khatnak le Isaiah dal li le dal nga pathum te kha nan rak rel lai maw? Isaiah dal khat, Isaiah dal li, Isaiah dal nga, dal thumnak kha cu rel loin ka zaangfah hna maw? Pakhat te kha kan rel lai. Cun kip zan ah khin Isaiah dal ruk ti bantuk, dal sawm ah dal nga ti bantuk kan thiam ṭhan hna cu te cun kanmah te kan rel a sullam kha tuak khawh zong kan i zuam lai ti ka Bawi Khrih min tein sawm kaa duhmi hna a si. Hi a hlei khun in hika hin kan miphun Bawipa nih thlua kan chuah i khuahar in nihin zong ka ti lengmang. Pathian cah nan nun hi a hau. Minung ca lawngah vawleicung nunnak ca lawng ah nun ding ah a pam tuk nan thluachuahnak cu ti zong kha ti lengmang i hika hmun kan umnak poah Bawipa nih a kan dawt i atu bantuk hin Khrihfabu kan va dir khawh lo zongah fellowship tein biatak tein kaan nan hlan tikah hin keimah pumpak hrimhrim nan cungah kaa lawm. Hi biakinn pi te hna thong sawm nga in kan cawk timi cawk zong khi si lo taktak ah cun Bawipa nih a kan pek ti ruah ding si tiah ka ruah. Thil biapi ngangai na ruah ding zong ka duh ngangai. Israel mi hna nih hin an biakinn hi biapi tuk an chiah caah meng zahnih square feet square miles ummi maw meng zahnih patle ummi vialte hna hi kum khat ah voi thum lengmang Jerusalem khua an kal i rai an thawi. Cucu an nunnak chungah tuah lo awk thilo an rak ruahmi a si. Cutikah cun an miphun i dawtnak a ṭhang, an Pathian rianṭuannak a ṭhang i an biakinn i an miphun nih an i chiahmi suingun chawva zong kha tampi rak si i miphun an ṭanhnak zong a ṭhawn tuk tikah Rom ralbawipa Titus nih cun hmuh tikah an biakinn ka hrawh piak hna lo ahcun Judah mi hna hi uk kho hna lai lo, hna an hnok zungzal lai a ti ruangah an biakinn a hrawh piak ciammam hna i kum thongkhat le kum 8 chung ram ngei lo Israel miphun vawlei cung tluk an vai. Zeidah thawk kan ti si ahcun an biakinn a rawhnak in aa thawk, an biak hrawh piak hna aa thawk. Ka chim duhmi cu biaknak ah kan i fun lo ahcun biakinn ah kan fun lo si ahcun kan miphun hi a tlau zong a tlau khomi dirhmun si ca hi bantuk Bawipa nih lam a hruaimi hna ka hmuh tikah keimah zong kaa lawm ngaingai ti zong ka vun chim ka duhmi si. Atu hi Bible ca kan rel ahcun chim ka duhmi cu kan chim le chim bantuk khan tutan ah hin Charles Spurgeon timi pa Prince of Preacher an ti. Phungchim thiam vialte lak i siangpahrang pa phungchim thiam bik ti tiang an timi pa a si Charles Spurgeon hi. Atu London, England ah khin Spurgeon College ti tiang a min philhlonak an hin ni tiang Charles Spurgeon College ti tiang hin a dir. Atu America zong min thang ngai simi Southern Baptist sianginn atu i Midwestern saruak a ti i an siangpi zong khi Charles Spurgeon min bantuk i Charles Spurgeon cawnpiaknak hrampi an bunhmi pa a si i cu pa cu Baptist zong a si. Cu pa nih rak chimmi cu thawngthai tampi a chim i a nun chungah hin ṭha te sermon aa ṭial i aa chiahmi hi sermon 36 a si ti si. Sermon 36 kha cauk an vun chuah ciammam i cauk in uk 49 a chuak. I cu pa thawngṭha chimmi cu minung tampi nih thazaang an lakmi si. Cu pa nih rak chimmi cu mi cheukhat cu a ti, biakinn an kal tikah hin an kal sawsawh. Mi cheukhat cu biakinn an kal tikah hin hawi he i ton duh, hawi he hmuh duh ah an kal a ti. A cheukhat cu biakinn an kal tikah nih le mi he bia va i ruah le capo va sei ruah bantuk ah khin biakinn ah cheukhat cu an kal a ti. A cheukhat cu biakinn an kal tikah an sual i khuhnak hnga ding cah khin an kal a ti. A cheukhat cu thawngtha chimmi hna mi nih an tuahmi zeidah a si hnga ti mirang holh cun speculation and observation. A chimmi cu ṭha maw ṭha lo, zumh tlak maw tlak lo ti bantuk i tuaktan le mi cuai biathlai ah khin an kal a ti. Asinain a cheukhat cu lusuk le lulei ah an kal a ti. A chimmi a ṭha, ka ṭha ta lo tiah khin an kal a ti. Asinain thlarau lei mifim taktak nih cun a ti, Bawipa aw theih le Bawipa hmuh le Bawipa biak ruah an kal a ti. Cu bantuk ruah i Pathian biakinn thiang a phanmi hi zeitik hmanh a lak in an kir bal lo ee ti kha chimmi si. Zeiti ruahnak in dah, zei lungput in dah biakinn kan panh ti a biapi tuk ee ti kha Prince of Christian timi pa Charles Spurgeon nih a rak chimmi si. Atutan zong nan chim bantukin kum khat ah voi khat te maw voi hnih maw thlacamnak te he nan tuahmi si tikah hin a sawsawh in biakter ta kho lo ding cabuai Khrih in kan sawm hna. A chimmi a ṭha hnga maw chia hnga maw ti bantuk te hna zong kha tuak hlah u. Pathian nih hin a Bawipa hmang hin Isaiah cauk hmang hin zeidah ka chimh? Cathiang hmang hin zeidah bia ka ruah? Midang ca zongah ngai hrimhrim hlah u. A chimtu pa a thiam le thiam lo zong kha na ca piah na si lo. A biapi cu hi Pathian bia nih zeidah keimah nunnak ka chim ti kha nan thinlung chungah chia bu te Pathian bia thiang nan rak ngai ngai kha ning ca khan Bawi min tein sawm kan duh sami hna a si. Hawikom theih hngalh ni le far tampi nan rak um i theih ruah lo piin nan cung zongah ka lung ngai ti kha lunglawmhnak pehtlai vun chim ta ka duhmi si. I tuzan a zan khatnak an hmun khat te kan i ruah lai ti ka duhmi Bible cathiang cu Bible ca a relmi ah kenmi nih khan vun kau cio u law Isaiah dal hnihnak kan rel tuah hna lai. Kan dihlak dir tuah hna usih. Kan vei sual lai maw? Isaiah dal hnihnak hi tuzan ah a zan khatnak ah hin kan rel hmasa lai i cun ka dang hmun dang zong kan vun rel ṭhan te lai. Bible ca hi si khawh si ahcun kan i pumh ken cio si law Bible ca hi ṭha tein zoh khawh le rel khawh zuam si ti kha vun chim ka duh si. Kha Isaiah dal hnih cang khatnak in cang nganak tiang hi kan vun rel hmasa tuah lai. Isaiah dal hnih cang khat in cang nganak tiang hmun khat te rel ṭi hna usih. Judah le Jerusalem kong ah Pathian nih Amos fapa Isaiah cu hi bang bia a chim. Hmailei caan pi ahcun Bawipa biakinn a dirnak tlang hi tlang vialte lakah a sang bik tlang a si lai. Miphun vialte kha cuka ah cun an ra luaimai lai i mi tampi nih an i thawh lai i Bawipa tlang ah cun hung kal u sih. Israel Pathian biakinn ah cun hung kal u sih. Tuah hna seh ti a kan duhmi tuah kha kan thiam lai i a kan thim. a mi hna sinah Zion in bia a chim. Miphun ngan pipi an i siknak cu a rem hna lai. An vainam cu tuhmui ah an ser hna lai i an fei cu lamtong ah an ser hna lai. Phunkhat le phunkhat an i do ti lai lo. Raldoh zong an i tim ti lai lo. Atu cu Jakob tefa hna Bawipa nih a kan pekmi ceunak chungah cun i chawk cang u sih kha. A dihlak kan vun rel ahcun sau kan rau lai caah caang hlei sarihnak ah te kha vun zoh ta u, caang hlei sinak ah te hmun khat ah kan rel ṭhan hna lai. Caang hlei si tak caang hlei sinak ah te kha vun khat in rel ṭi hna u sih. Cun minung porhlawtnak cu a dong lai i minung buangkainak cu a rawk lai. Cu ni a phak tikah cun Bawipa lawnglawng kha hlorh a si lai. Okay. Keimah ka vun rel ṭhan lai ngai u sih. Cun minung porhlawtnak cu a dong lai i minung buangkainak cu a rawk lai. Cu ni a phak tikah cun Bawipa lawnglawng kha hlorh a si lai, a ti. Caang 20 le caang hnihnak ah te kha kan vun pe ṭhan tuah lai, caang 20 le caang hnihnak ah te donghnak te kha. Thih ciami minung cu i bochan hna hlah u, zeihmanh an ṭhathnem lo. Thih ciami minung cu bochan hna hlah u, zeihmanh an ṭhathnem lo. Kan rak ṭhu lai. Keimah nih ka vun rel cang ko lai. Ka vun bawmtu le tuzaan kan i ruah ṭhan ding ah Luka thawngṭha tan 14 ka vun rel ṭhan lai. Baibal ca kenmi Luka thawngṭha tan 14 Caang 15nak in ka rel lai i caang 20 le caang linak tiang sau pi kan rel ṭhan lai. Baibal ca kan relmi te hi zeidah kan cawnpiak ti kha nanmah te zong in vun i hrilhfiah law thazaang kan vun i lak khawh i zuam u ti kha Bawipa min in sawm ta duhmi hna si. Cu hlan te ah Baibal ca kan rel ning te kha cawnpiaknak bantuk si bantuk tawn te vun chim ka duh. Baibal ca hi tuanbia bantukin midang kong khin kan rel tawn. Mah khi khi Baibal ca rel ding a si lo. Mirang holh cun you have to personalize. Nangmah pumpak ca te ah khin rel khawh naa zuam lai. Tahchunhnak ka chim si ahcun Pathian nih vawlei hi a dawt hrimhrim ca fapa ngeihchun te kha pek cu ca mah zung ko cun thil zungzal nunnak a ngei lai tiah kan theih. Hodah vawlei cu si? Yes, right. Cucaah zeitin kan ti lai? Pathian nih William Khen chungmi khi a dawt hrimhrim caah a fapa ngeihchun te kha pek si lo mei? Cucaah William Khen chungmi a sung ca zungzal nunnak a hmu. Mah ti khan na rel kho lai cu. Abraham kong na rel tikah, Jakob kong na rel tikah, Abraham kong rumro tuanbia na rel sen tuanbia theih ah ka lo lai. Abraham cu keimah ka si tin na ruah lai maw? Cucaah cun hika hmun a rel ning te zong hi zeidah kan cawnpiak ding si ti kha nanmah pumpak caah nan i lak zungzal lai ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Luka thawngṭha dal 14 caang 15 hi ka tin a ti. Cabuai i a ṭhu vemi pakhat nih cu bia cu a rak theih i Pathian Pennak chung rawl damnak aa tel ve zeitluk in dik an i lawmh lai tiah Jesuh cu a ti. A biatlang bia khan rawl damnak bianabia a ti. Jesuh nih amah cu a thawh i voikhat ah hin mipa pakhat a rak um i cu pa nih cun rawl damnak nganpi pakhat kha a rak tuah i cu rawl damnak ah cun mi tampi a sawm hna. Rawldamnak caan cu cu tikah sinum kha ra cang u zeizong piangte tim a si dih cang tiah a sawmmi hna cu ka ti hna tiah a thlah. Sihmanhsehlaw an dihlak in pakhat hnu pakhat sonhtarhnak kha an rak kawl cio. Okay? Mi sonhtarhnak a kawl in kanmah kan si sual maw ti kha kan ruah dingmi ka duhmi si. A hmasa bik nih a sinum cu a rak thawh i ka ngaithiam ko lo, ka caw ngelcel i ka va kal i ka va zoh lo ahcun a si kho lo tiah a ti. A pahnihnak nih aa thawh i cawtum tuam ah ka cawk hna i tu hi ka hneksak hna lai ka ti, cucaah cun ka ngaithiam ko a ti. A pathumnak nih aa thawh i atu te kha nupi ka ṭhi i ka la thiam lai lo tiah a ti. A sinum kha a bawipa sinah cun a va kir ṭhan i cu vialte cu a chimh dih. Inn ngeitu pa cu a thin a hung i a sinum cu a thawh i, Khulrang in zatlang lam ah siseh, inn ah inn le inn karlak lam ah siseh va kal law, sifakmi hna siseh, kutzeng kebei, kutzeng kezeng si hna seh, mitcaw si hna seh, hunpi hna, tiah a ti. Cun tlawmpal ah khin sinum nih cun a thawh i, Bawipa, na nawl bangin tuah a si cang, sihmanhsehlaw hmun a lawng ko rih, tiah a ti. Cucaah a bawipa nih khan a sinum cu a thawh i, Khua le khua kar i lam ngan ah siseh, lam hi ah siseh, va kal law ka inn ah a khah nakhnga mi ratter hna. Hi kaan chimh hna, ka sawmmi hna nih khan cun ahohmanh nih Ka zaanriah hi an tep lai lo tiah a ti. A sawm hmasami hna, a za vemi hna, a ra kho hngami hna, cabuai i ṭhut dingah a qualify mi hna pawl nih khan zanriah aho hmanh an tep lai lo ee. Kutzeng hna, kezeng hna, sifak hna, rawl hal hna, awkhlawh hna tu nih khan vancung pennak rawl dang an te lai ee tiah timi khi si. A ruang cu an dihlak in sonhtarhnak an rak kawl i vancung pennak rawl dangnak i an rak duh lo caah khan a si. A donghnak ah keimah ti lawng nih ka vun rel ṭhan lai i phungthluk bia dal 20 le dal thum. Phungthluk bia dal 20 le dal thum. Caang 20 le caang ruknak hna te a si lai i kan Lai Baibal he aa dan deuh bak caah Mirang Baibal ka Lai Baibal ka vun rel hmasa men lai. Ka fapa, ka bia cu i chingchiah hna law ka nunning hi i zohchunh tuah ti si. Asinain Mirang Baibal ah cun zeitin am kan ti si ahcun my son, give me your heart. Mah tiang ka si maw? Fawi te si. Give me your heart ti cu Mirang holh thiam ko kan theih ko cu. Ka fa na thinlung kha ka pe. Ka fapa na thinlung kha ka pe ti kha si. Tuzan kan relmi dihlak hi kan vun fun i tuzan ah kan dihlak thazaang ai lam hmasa bik usih tiah zan khat ah ka duhmi cu na thinlung Bawipa pe or asiloah na nunnak biapi bik ah Bawipa chia asiloah na thinlung tlang sang bik ah na thinlung ṭhutden ṭha bik ah Bawipa ṭhutter. Na nunnak a ṭha bik kha Bawipa pe. Cucu tuzan ah kan dihlak caah thazaang siseh ti ka duhmi si. Philh hlah usih. Na thinlung Bawipa pe. Asiloah na nunnak a ṭha bik kha Bawipa pe. Na thinlung i ṭhutden ṭha bik ah khan Bawipa ṭhutter. Na nunnak hmun sang bik ah khan Bawipa kha hmunhma pe ti hi tuzan ah hmunkhat le thazaang kan i ruah hna lai i ka chim cang bantukin tuzan kan va ṭin tikah cun aw Bawipa ka thinlung ka pek. Aw ka nunnak ah biapi ka rak chiahmi thil zeizong vialte hna ah khan Bawipa hi ka nunnak sang bik ka chiah, ka nunnak biapi bik ka chiah tiah ti khomi kan si khawhnak khan in caan kha hmun kha te thazaang kan dan ṭi hna lai tiah Bawi Khrih min te kaan sawm hna thla tawi te ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian kan bochanmi le kan hngatchanmi kan Pa, na miphun Israel miphun hna na bia theihter na duh hna tikah an nun rep na duh hna tikah nangmah nih hman na duh hna tikah na sim hna tikah Bawipa kan Pathian na hmanmi hna na profet hna kan zoh hna tikah Bawipa fimnak thiamnak a ngeimi an rak si lem lo mi cheukhat cu kanmah bantuk santlai lo tete thingthei dum a tuahmi hna le saṭil khal hna tete kha an rak si ko. Bawipa anmah an fimthiamnak ruang anmah chim khawhnak ruang ah si loin nangmah bia a si ruangah nangmah thlarau hu le ham he na dirpi hna ruangah Bawipa an chimmi bia cu bianung a si i an miphun remnak a si i an nunnak remnak a si i hu le ham ai i thawnnak a ngei an nunnak ah thlennak a chuahpi tawn ti kha kan hmuh i ninni tiang kan hmaika kan i hunmi bia cu bantuk tete cu an rak si ko. Bawipa kan Pathian hi na dawtmi CCF zumtu na fale hna zong nih hin an herhmi ti le rawl Bawipa hngaltu nangmah na si i a hlan kan in an herhmi ti rawl pek dingah timhcia te simi zong Bawipa nangmah na si i kei na salpa zong an sin te na ka thlah tikah hin maw Bawipa kan Pathian Isaiah na kan chimh bantukin kei ka bia cu van a rung tlami dap le ruah ti bantuk a si. Van ah a lak in a kirter a kir lai lo. Vawlei ah khan thlai a khohter lai i theipar a ngeihter lai na timi na bia te kha a tak in kan sinah rung tlung hram seh ti na seh te thla kan cam. Ngakchia bik in upa bik tiang sinah seh ti na kan duhmi bia Bawipa rung kan chim law na muihmai kan hmuhter aw kan theihter ko ti na seh dor tein thla kan cam. Cutin kan nunnak an din hna in na cah kan nun i vawlei ah nun chan kan nei Bawipa kan Pathian na sunparnak kan lak can ah kan hmanmi kan si khawh nak hnga ding caah Bawipa thluachuahnak kan pe hram ko. Tuzan a zan khat na zong biapi tukmi Bawipa na fale he kan thinlung na kan hal i ka fa ka thinlung na thinlung ka pe tiah na kan ti i kan nunnak a ṭha bik le kan i dawtnak lak a sang bik hi nangmah pek na duh. Kan nunnak a sang bik ah Bawipa nangmah ṭhut na duh. Cucu Bawipa nangmah zawnnak ruah caah si lo. Bawipa nangmah upat na duh tuk caah si lo. Kan nunnak hnangamnak kan hmuh khawhnak kha ding caah si. Kan nunnak thluachuahnak kan hmuh khawhnak kha ding caah si. Zungzal nunnak kan co khawhnak kha ding caah si. Tuzan na fale vialte na biak thiang phami vialte hna nih kan nunnak tlang sang bik nangmah kan in chiah khawh nakhnga, kan nunnak a ṭha bik nangmah kan in pek khawh nakhnga, kan thinlung nangmah sinah kan chiah nangmah kan in pek khawh nakhnga, nangmah nih kan bawm law na biatak kan hngalhter ko. Thlarau Thiang in kan umpi ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Atutan ah ka chim cang bantukin Prophet Isaiah cauk khi hmunkhat te ah thazaang kan la ṭi hna lai. Isaiah hi Biakam Hlun i evangelist tiah mi cheukhat nih cun auh. Evangelist of the Old Testament tiah Isaiah hi an ti. Zeiruangah evangelist an ti kan ti si ahcun thawngṭha phuangtu taktak a si mah hi. Jesuh Khrih ratnak kong, Jesuh Khrih a nu nih varci in a pawi lainak kong dal sinak ah chim a chuah hlan in ti ko usih. Cu lawng si loin dal kuanak ah cun a chuak taknak kong a min hmanh kha a ṭhawngmi Pathian zungzal nunmi pa daihnak bawi ti si lai ti Fapa Jesuh Khrih kong a chim. Dal 11nak ah cun David ci ruang haumi thingkung bantuk a si. Amah chung hin vawlei makhamtu Messiah a chuak lai. Cu tikah cun canghe le tu zong hmunkhat te an tong leng ti lai i paw lai le ne fa zong an tong leng ti lai, ngakchia tete Lucifer hna an tong leng ti lai ti te hna Bawi Jesuh Khrih kong lawng te chim tu a si. Dal sawm le dal thum a tawinak a chim san te na chim. Mi vialte kan caah kanmah aiawh in a kan thihpiak lainak kong le kan sual kan zawtnak vialte a thianter lainak kong kha suffering servant timi ingtu sal timi kha Isaiah 53 ah a chim. Isaiah 61, 62, 63, 65 hrawnghrang cun van thar le vawlei thar kong a kan chim. Isaiah dal khatnak na rel si ahcun zeitindah thawk kan ti si ahcun a mak ngaimi cu Isaiah dal khatnak ah hin tu thaizing ah pakhat kan zoh te lai. Amos fapa Isaiah sinah Pathian nih Judah le Jerusalem kongah Judah siangpahrang Uzziah, Jotham le Ahaz le Hezekiah chan chan ah a hmuhmi langhnak hna a ti. Bawipa nih aa thawh i van le vawlei hna Bawipa ka chimmi bia ngai tuah u. Ka cawm cia le ka kem cia ka fale nih an ka doh. Caw nih ngeitu kha hngalh i la nih a bawipa nih rawl peknak kuang kha hngalh. Sihmanhsehlaw ka mi Israel mi hna nih cun cu hmanh cu an hngal lo, a hngalh in an hngalthiam hrimhrim lo. Ah, a ti. Ah, a ti. Exclamation mark a chiah kha. Misual phun ṭhatlonak a khat i dinlonak a tuah pengmi hna nannih cu nan lo cang. Can thangzang cu nan lo cang ti kan cu chim te tuah lai. Woe to you! Nan lo cang. Zeiruangah? Sualnak ruangah. Genesis chung i Israel miphun hna a hringsortu hna mi vialte an hringsortu Adam le Evi an lohnak kong in aa thawk i Isaiah 66 ahcun van thar le vawlei thar kong hi vawlei a dongh i van thar le vawlei thar kong tiang khan a kan chimtu prophet a si ti kha a ṭha te kan rel ahcun kan hmuh khawhmi a si. Cucu prophet Isaiah aa dan khunnak te kha tawi tein vun chim ta ka duhmi a si. Cu lawng si loin khuaruahhar ngai a simi cu Isaiah hin dal 60 le dal ruk um. Kan Bible ca hi Genesis biathlam tiang uk 60 le uk ruk um ve. Khuaruahhar ngai thil pakhat cu Isaiah dal khatnak in dal 30 dal kuanak tiang nih hin condemnation Israel miphun nan sual ruangah Babylon miphun nan sual ruangah Assyria miphun nan sual ruangah Pathian nih nan cungah dantatnak a tlunter lai condemnation a chim. Mah hi dal khatnak dal 30 dal kuanak tiang hi biakam hlun hmanthlak a si. Isaiah 40 aa thawk i Isaiah 66 tiang dal 20 ah sorry dal 27 dal 27 kong ah cun Isaiah dal 40 a vun thawk bang zei kong dah chim? Bawi Jesuh Khrih kong a chim cang. A kal lengmang kal lengmang dal 60 ahcun van thar le vawlei thar biathlam ca kha van khat mi khi Isaiah cauk chung a si. Cucaah cun Isaiah cauk khi Biakam Hlun vialte lakah Biakam Thar catialtu hna nih an i cherhchan bikmi a si i Baibal thiam pawl an zoh an rel tikah Biakam Thar caṭialtu hna Bawi Jesuh nih siseh, cun Biakam Thar Gospel a ṭialtu hna nih siseh, lamkaltu chungah siseh, Paul nih siseh, Peter nih siseh, Biathlam caṭialtu nih siseh, Isaiah cauk hi voi 60 le voi hnih an i cherhchan an ti. 62 times maw? Voi 60 voi hnih bak khi Biakam Thar ṭialtu hna nih cherhchan i Profet nih rak chimchungmi Messiah kong cu atu Jesuh Messiah kong a si cu ti kha atu le tu hin mi cu Isaiah cauk chung hi a si caah Biakam Hlun Evangelist tiah an rak tinak zong cu a si. Khamhnak kong salvation ti biafang hi voi 30 le voi khat hrawng hlang hman. Khamhnak kong hi tam tuk. Cu lawng si loin Isaiah timi min hrimhrim a sullam hi The Lord is my salvation asiloah The Lord save. Bawipa nih a khamh asiloah Bawipa cu kan khamhnak a si ti sullam khi a si i a min hrimhrim hi khamhnak kong Isaiah a si. Cucaah Isaiah hi Biakam Thar caṭialtu voi tampi an cherhchannak kong cu si ti kha kan vun hmuh khawhmi a si. Tuzaan i ka vun relmi Baibal ca Isaiah dal hnihnak hi hmailei caanpi ahcun Bawipa biakinn a dirnak tlang hi tlang vialte lakah tlang sang bik a si lai tiin aa thawk i miphun ngan pipi an i siknak kha a daihter lai. An vainam thahnak an rak hman tawnmi an vainamnak kha an cer lai i tuhmui ah an ser lai i an faimi chunnak le mi thahnak an rak hman tawnmi kha an cer lai ral ka um ti lai lo caah leithuannak khuantum ah khin an ser cang lai ti kha a chim. Mah hi Bible ca hi United Nation timi thongkhat cu kawl sawmni kum riat ah UN ti an ti lengmang mi an rak derh lio ah cherhchan an rak hmanmi Bible ca a si i atu New York khua i UN United Nation zungpi zong ah khin Mah cucu Isaiah nih cang linak cu vanpang tiah khin an tan i vawleicung ralpi pakhatnak lio ah hin vawleicung minung million 40 an thi. Ralpi pahnihnak ah hin minung million 60 an thi tiah an zumh. Ral ruangah vawleicung ah million 100 an rak thi. Minung thinlung a fak tuk. Bawipa an nunnak hi biapi an rak chiah lo tikah porhlawtnak in an khat, ruamkainak an khat. German pawl nih kanmah vawleicung a thi ngan bikmi vawlei uktu ding ah Bawipa nih kan sermi an si an ti an i uah ciammam i vawlei pumpuluk uk an timh. Japan pawl nih kanmah cu ni kha rak a ukmi kan si, ni kha kan i naih bik. Kanmah nih vawleipi kan uk lai an ti vawleipi ral an rak tuk. Italy nih kanmah bik an rak ti ve vawlei phu kan rak ti. Minung an fim an thiamnak vialte, an rianṭuannak i an hmuhmi tangka sui chawva vialte minung hawi thahnak ah an rak hman caah minung million zakhat hi tlawm lo cu. American minung million hi tluk mi, mi tammi hi million 300 lawng kan si ko cu. Kawlram khi million 40 50 lawng kan si ko cu. Ral voi hnih ah hin vawlei cungah minung million 100 an rak thi tikah a si kho bak lo. Ral tuk hi um ti hlah seh, pakhat le khat i thah nawn i um ti hlah seh ti an rak duh ruangah American Roosevelt nih biatak tein rak hruai hna i atu United Nation timi UN kan timi an rak an tlangtar cu Isaiah dal hnih cang ni si tuzan kan rel si cang kha an zungpi hi bantuk vanpang zong hi mati cu an tar i lo ti bak hau si. Hi tluk minung le minung hawi i thahnak kha ding ca kan hmanmi tangka vialte hna hi kan minung hawi bawmhnak kha ding ca hmang cang hna usih. Ram ṭhanchonak kha ding ca hmang cang hna usih. Sifak santlai lo nun khamhnak kha ding ca hmang cang hna usih an ti ruang ah dawkaw UN in kanmah zong America te hna kan rak phanhnak hi a taktak ahcun UN rianṭuannak zong si ti cun na keimah nan kan deuhmi a si ko. Zeitik ah dah cucu si khawh lai kan ti si ahcun hmailei caan ti ahcun Bawipa biakinn a dirnak tlang tlang vialte rak tlang sang Israel. Bible ca tlang tiah hman tik paoh ah hin Pathian i pehtlaihnak a si zungzal. Tlangcung cawnpiaknak kan timi te hna, Sinai tlang Bawipa nawlbia pekmi kan timi hna, Pathian minung i pehtlaihnak a si zungzal. Cucaah hmailei caan tiah cun Bawipa biakinn a dirnak tlang tlang vialte tlang sang a si lai timi cu Zion tlang Bawipa biakinn tlang dirnak he tu hi pe thong thum hrawng lawng a si. Keimah cu voi hnih phan cang tlang sangpi si lo. Hakha Rungtlang ti Rungtlang cen hmanh khi si lo. Mah cu tlangpi cu maw ni nih khat ahcun ṭuangtuan nih chungchulung vei a kaiter le nganter bantuk khin a sok thluahmah le a ngan lai a chim duhmi si maw a si lai sai lo cu Hi a chim duh si. Minung thinlung ah hin, minung nunnak ah hin, minung duhnak ah hin Bawipa duhnak, Bawipa nawlbia, Bawipa duhning kha an nunnak sang bik ah an chiah cang lai i cutikah cun Bawipa nunnak sang bik i chiah cang ahcun vawlei ah daihnak um cang lai ti a chim duhmi si cu. Jakob tefa vialte hna Bawipa thluachuahnak cungah lunglawm tein khua an sa cang lai. Minung porhlawt ruamkainak vialte kha tla dih lai. Keimah tinak vialte porhlawtnak vialte kha an rawk dih cang lai ee a timi cu tikah a si. Bawi Jesuh Khrih Messiah mi vialte a kan khamh i cu dawtnak minung nih kan hun theih tikah cu tluk in dawtu maw kan ngei tiah kan hun theih i zeizong vialte nang Bawipa kan hun dawt bik i kan nunnak tlang sang bik ah kan nunnak biapi bik Bawipa kan hun chiah tikah nu le va lakar zong a dawtnak um i chungkhar lakar zong a dawtnak um i miphun lakar zong a dawtnak um i pakhat pakhat i theihthiamnak um i porhlawt lawmkainak um ti lo i mah zawn lawng ruahnak um ti lo i a daimi vawlei a nuammi vawlei a si ding kha Baibal ca nih kan cawnpiak mi cu si. Cucaah kan chim mi a si Bawipa hi kan nunnak tlang sang bik ah Bawipa hi kan thinlung dihlak kan dawtnak dihlak kan pek tikah hin zeizong vialte khi a dai mi zong vialte khi ningcang tein a kal dih ti kha profet Isaiah rak chim chungmi kha tuzan i Bible ca i kan vun relmi te kha si ti kha a tawi khawh chung tein vun chim ta ka duhmi a si. Minung kan nunnak ah hin a biapi bik kan thisen kan thinlung biapi bik. Pathian dawtnak kan hngal kan ti zongah hin zei khi dah Pathian dawtnak kan hngalhnak nih rep kan ti si ahcun kan thinlung khi va rep ko cu. Atu ah hin Pathian dawtnak ka theih thawng ka mui ka dawh hlei lo cu. Si lo mei? Ka pumrua zong ṭha hlei lem lo cu. Asinain Pathian dawtnak ka theih ahcun ka thinlung cu aa dawh deuh hrimhrim awk a si. Ka thinlung kha a rep awk a si si lo mei? Cucaah Baibal caan biapi bik ah kan chim lengmangmi hi thinlung a si. He kha ṭha tein ngai si. Tuzaan cu thinlung kong cu chim ka duh. Cu na thinlung cu na rep khawh lo, cu na thinlung ning peng na um peng ko si ahcun Pathian pennak, Pathian uknak ti kha na nunnak a um kho lai lo i Sonhtarhnak lawng te kha na kawl lai i nangmah duhmi lawng te kha na zulh lai i cucu thaizing thangzan na kan nun peh te lai i cucu kan nunnak a ṭih a nung taktak mi a si. Cucaah cun pei thinlung timi thinlung heart timi biafang hi Bible ca hin voi 800 le voi 20 le voi 6 lawng hlang. A tam taktak thinlung timi hi. Thluaknak men in thinlung kong Bible ca na kan chimh deuh cu. Si lo mei? Pathian dawtnak ka theih khawh ka ting chiam a thiam deuh hlei lai lo cu. Si lo mei? Thluak ṭhatnak hi Pathian dawtnak a kan pe ding lo cu. Thinlung ṭhatnak tu a kan pek ruangah i hnek khawhnak le teirialnak thinlung ka hei ngeih deuh lawnglawng ah khin cu teirialnak chung cun thluak ṭhatnak kan kan chuak te lai. Si lo mei? Asinain thinlung kong cu tam tuk Bible ca chim caah kan vun zoh hmanh lai. Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak nawlbia ngan timi Bible cang khat te kan ngei. Nawlpekmi the Great Commission um the Great Commandment nawlbia ngan te kan ngeihmi cu Matthai thawngṭha dal 22 caang 30 le caang si si hodah zah ka chim kho lai. Matthai thawngṭha 22 caang 30 caang si zah nu ka chim tuah hodah hodah zah nan thei bal maw nawlbia ngan ne si kha tuzan cun philh bak hlah aw. Nawlbia ngan Bawipa nih nawlbia ngan bik a kan pekmi nawlbia ngan the great commandment cu Matthai thawngṭha 22 30 si kha ka zul u. Mirang holh in ka ṭial lai tein vei a khat ko. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lai. Mah cucu na lungthin dihlak in Bawipa na dawt lai ti naa thawkmi si maw? Lungthin. Bawipa kan zeidah kan dawt hmasa bik lai, kan chet kan thinlung kan dawt hmasa bik lai cu tuzan ah pakhat ah kan chim cu si. Lungthin kong hi voi tampi Bible ca kan chim. A chiatnak lei kan chim si ahcun Jeremiah dal hlei si caang kuanak ahcun lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik. Aho nih dah minung lungthin a hngalh khawh lai? Damh khawh lo tiangin a zaw cang. Thangzang tam kan chim te men lai. Lungthin a ṭhat lo ruang minung khuatchuak kan hei tlai ning. Ṭha tein kan vun i ṭap cang cu aa dawh ngaimi kan lo cu mu. Kan thinlung aho hmanh kan hei theih lo ning, a hei zer khawh ve ning, ruah lo le ruah lo hei ruah ning. nahchuah ziar ngeihnak a hei ngeih ning si lo mei? Cu lungthin kha kan nunnak ah hawkhraltu sinak voi tampi kan hmu. Lamkaltu dal nga cang thumnak ah Peter nih Ananias cu thawh, Ananias, zeicahdah Satan cu na lung kha na ukter i na lo man ah na hmuhmi tangka a cheu kha naa chiah i Thiang Thlarau sinah nih na chim? Satan kha na lung kha na ukter. Lamkaltu dal nga cang thumnak. Cawnnak bantuk si ca maw? Bible ca ka ṭha te hman hau. Voi tampi kan thinlung ho nih dah kan ti si ahcun Satan kan ukter. Satan kan pek. We give our heart to Satan instead of giving our heart to the Lord, right? Pathian kha kan thinlung pek ding simi kha maw Satan kan pek lengmang cu. A donghnak ahcun Thiang Thlarau sin tiang khan lih nan chim. An pahnih in an nuva in an i teng i ni ni khat te an bawm an fimnak kha kan si. Thinlung zeitluk in dah ṭih a nun. Ezekiel nan sawmthum le lungcang le cang ah lungthin thar kaan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan chung in lung bantuk na hakmi thinlung kha ka lak lai i tisa bantuk a niammi thinlung kaan pek hna lai. Fapa Jesuh Khrih a ran kapmi thinlung thar khi a si cu. Thinlung ṭha khi a si. Zeidang muidawhnak khi si lem lo, hrawkṭhatnak khi si lem lo, thinlung ṭha, ruahnak ṭha Bawipa pi kan thinlung sinak kha kan hmuhmi a si. Voi tampi Baibal ca thinlung kong kan hmuh. Matthai thawngthan ruk cang 20 cang khat ah zeicahtiah nan chaw umnak ah nan lungthin zong um ve lai. E le cirik in ei khawh i mifial in bo an fial khawhnak hi vawlei nan chaw khong hlah u si mei. E le cirik in ei khawh lo mifial in bo an fial khawh vancung khua khi nan chaw khong u zeicahtiah nan chawnak he nan thinlung zong um ve lai. That is so practical ti mi si. Khrihfabu zong hi Pathian zong hi a pe deuhmi hna thinlung ah um ve ko. Pek kan sian lo ahcun Pathian zong kan thinlung um tiah kan ti kho bak lai lo. Ka tangka hika ka iPad man tampi a si lo nain ka duhnak vialte ka ṭial ka ca sullam ngei tukmi cauk thong khat in hrawng kaa chiahmi mah cauk te kaa ken ahcun khoika hmanh ka hna ka zeihmanh tuai ti lo. Hlan ahcun khual ka tlawn a he le tlau ahcun bek ma khan cauk he kaa phorh tawn i rit lengmang hi. Atu ahcun hi ka zal te kaa chiah cang i ka duhnak ka kal cang. Mi ka zal khoika poah ka kal tak siang lo. Motor chung zong ka chia sawh siang lo. Why? Ka thil man sung tuk pei kha hin cu. Kha ka thil man sung tikah cun ei kai phet ah ka duhmi um ṭung. Kai phet kha tlau sual lai, mi nih an in sual lai, rawk sual lai, ngakchia nih an ka thlak piak sual lai. Ka phang pek cu ka thinlung kha bak ka chiah cu si lo mei. Cucaah kan chawnnak, kan nunnak biapi kan chiahmi ah khan kan thinlung kha um ko cu. Nan nih cu tlak thinlung hlah u law nan thinlung nak nan ar in khi si ko lai. Ka chung nan hung lio zong nan mithla cu nan ar in ar in um lo kha si lai i ti. Kha kha cu kan ṭuanmi rian kha va si ko. Kan thinlung kha kan chungnak um ve nak kong Bible ca zong kan chim. Psalm number 51 ca thlarnak ah cun maw Pathian ka chungah hin lungthin thar ka serpiak law a thar le zumhtlak a simi ruahnak chung ruahnak ka chungah chia ko. Ka chungah lungthin thar ka serpiak law a thar le zumhtlak a simi ruahnak ka chungah hin ka chiahpiak ko. David siangpahrang pa nih a ti. Uriah nupi sinah a sual i Profet Nathan nih a sika te ah a sualnak a vun i hngal i ṭah pah in ngaihchiat bu in Pathian sinah thiang a phuahmi a si. Ka chungah lungthin thar te ka herh ko lungthin thar ka ser piak law. Tuan nu le nau hna kan thinlung khoika dah kan chiah ti tu zan ah thang pin ru si ti cu a fian khawhnak hnga ding caah kan caah hmanthlak ṭha ngai si rua ti ka ruahmi cu Luka thawngṭha dal 14 cang 15 cang 20 tiang tuzan rel a si. Mah khan na nunnak naa check bak i naa hngalh bak i Bawipa sinah sottannak ngei lo bak te ka na hlan a si ahcun vawleicung mi van ṭha na mai si lai. Na aa sottat pengmi na si ah khan cun zeitik hmanh ah Pathian lung a lawhtertu Pathian siara min hau teinak a hmumi si kho bal lai lo cucu tuzan ah mi kan chim mi si. Voi tampi mi sottatnak kong ka chim tawn. Zeicahtiah kan nunnak ah hin kan hman tukmi si cang si. Bawi Suu Kyi nih mi a cawnpiak hna, mizaw damter hna, Ma cu mi pakhat rak hmuh tikah ah nangmah bantuk minung hi cu khuaruahhar na si ee. Vancung pennak chung ummi na chimmi zong zeitluk khin an i lawm lai tiah Bawi Jesuh Khrih a hun ti tikah Bawi Jesuh Khrih atu i a tanglei tuzan kan vun relmi kha voikhat ah mu ngai hmanh u. Mipa pakhat i rawl danghnak nganpi pakhat cu rawl danghnak nganpi ahcun mi tampi kha sawm hna. A tam khawh chung ra hna seh, kei nih khat hna seh ti a duh. Mah cucu na chim duhmi cu a si. Rawl danghnak a tuahtu Pathian a si. Rawl danghnak hmun cu vancung khua a si. Cu vancung rawl danghnak cu mi tampi ra hna seh, khamhnak hmu hna seh tiah Bawipa nih a duhnak kong kha a chimmi a si. Zeidah cu rawl danghnak cu a tuah? Minung nih rawl danghnak kan tuah tikah sa kan thah tawn. Sa thawthaw kan thah tawn cun puai kan tuah tawn. Asinain vancung rawl danghnak puai a tuahnak cu a Fapa Jesuh Khrih thisen in a si. Dawtnak lak a sang bikmi, a thuk bikmi Bawi Jesuh Khrih nunnak peknak in vancung rawl danghnak kan tuah piaknak kong kha a chimmi a si. Judah mi hna nih rawl danghnak an tuah tikah hin voi hnih lengmang an sawm hna. A hlan kan te thla thla chung khin cu ni cu thla cu ne rawl danghnak kan tuah lai, puai kan tuah lai, ka fanu va ngei lai, ka fapa nupi a ṭhi lai i cu caan te cun zaangfahnak tein nan rian te kha nan kal tak lai i chun i tlak te nan kan ṭhutpi ko lai, nan kan lawmhpi ko lai ti an ti hna. Jesuh a lo ah khat i khi cu khi khi thiam awk cu an vuai bal khi important business ka ngeih ca ka ra kho lai lo timi kha an kal tak hna. Ka ra kho lai timi kha cazin te an lak an lak i minung zakhat nih kan ra kho lai an ti siah cun zakhat a zatnak in tu an thah, meheh an thah, mitsur ha an ser, ṭhutnak ṭha tein an ser. Minung zanga kan rak kho lai ti siah cun zanga a tum in inn an an tuak ta nih cuka hmun ah cun rawl dangnak a za ding in ti le rawl vialte timhcia tein an rak chiah dih. Cucu a voi khatnak sawmnak a si. A voi hnihnak ah cucu vialte timhcia tein ready tein an chiah dih. Rawl kan ei cang lai an ti ah khan kha ra cang lo te sinum khan hei thlah ṭhan hna i hlan lio i kan Bawipa nih a rak in sawmmi hna ni le caan kha si cang ca zeizong vialte rawl vialte timh cia mi si cang cabuai cung ah ti le rawl vialte chiah mi cang rau law rak kan lawmhpi cang tiah an ka ti hna tikah a voi khat ah ka ra lai tiah ti ṭung i a voi hnihnak rat duh ṭung lo kha cu it is a great insult. Serhset zomhtaih mi zei rel lo taktak in ruahmi a si. Ma cu hmanthlak te cu kan Bawipa nih a kan chimhmi bia te cu a si. A chim duh a ngaimi cu Judah mi hna an si. Judah mi hna, Pathian thimmi miphun, Abraham in kawhmi miphun, kannih cu Pathian nih cuarpar tein in miphun dang hlei cung in a kan ser miphun kan si tiah an i ruat tuk i Pathian duhnak tuah caan taktak a phak tikah accuse an tuah tawnnak, sottatnak an kawl tawnnak a si kho lo. Cu ruangah kha ruangah an ti tawnnak hmanthlak kha Bawi Jesuh Khrih a chim duhmi cu a si. Nihin kan chan i kan chim si ahcun nangmah le keimah zumtu vialte hna Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si. Ka thih tiang ka zulh lai i a cah ka nunnak hi ka hman ve cang lai. Kaa tlaih zungzal lai, ka dawt zungzal lai tiah Pathian hmaika biakamnak kan tuah i tipilnak kan ing i Bawipa zumtu kan si ṭung i Bawipa nih hi tuah caan a si cang i rawl damnak caan a si cang i ra cang a kan ti tikah sunhternak kan rak kawl i kan al tawn lengmang lam hmanthlak kha nihin kan ca zongah thawngṭha a kan chimtu cu a si ve. Pakhatnak pa nih cun zei ti? Ah, lo ka caw ngelcel i ka va kal i ka va zoh lo ahcun a si kho lo. Nan ar inn hi kaltak dih u law, asiloah nan rian hi kaltak dih u, keimah ka bia zungzal ka Bawipa nih kan fial cu a har hnga. Rawl damnak caan te ah khan cu a lo kha a thlawh liopi le rawl a hmin liopi le aa laklawh lio khi cu va siseh law Adam cu ṭuan lo awk ṭhalo siseh cu Adam cu a chimmi vialte nai hmanh u ka va kal i ka va zoh lo ahcun a si kho lo ti si cu ka va ṭuan lo cun si kho lo ti si lo cu ka va kal i ka va zoh lo ahcun si kho lo. A dang pakhat kha a va an va kal ṭhan ka chimh ṭhan kha ka bawipa nih kan sawmmi caan te kha atu zong vialte timh siang ra ve cang. Cawtum tuah nga ka caw hna i ka va kal i ka va hneksak hna lo cu a si kho lo ti saw. Rianṭuan zong si lo cu ka va hneksak hna lo cu a si kho lo. A dang pakhat nih zeiti nupi ka ṭhi ngelcel i ka ra kho lai lo. Ka ruahnak amah zong nupi rak ṭhi ve ko lai, mi tampi nih ṭhutpi ve ko lai, si lo mei? Asinain sonhtarhnak a kawl i cu vancung pennak lawnternak hi a kal lonak kong kha tu a vun kan chimmi kha a si. Cucu sonhtarhnak kan tim cu si. Zeicah naa pum lo? Cute cu ka ngei ti si ko. Ka huam lo eh, ka duh lo eh, herh lo ti ka ngai tum tuk lai lo ti ka ruah. Zei bantuk sonhtarhnak kan kawl peng tawn kan nunnak ai si lo mei? Bawipa nih na inn na lo dihlak kha zuam ka pe lo ti kam thar chen na kan zuam na kan ti lo eh. Kan ngeihmi lakah cheuhra cheukhat te cu keimah ta si ka fa na nun na damnak hnga ding ca keimah ta na si hngalhnak hnga ding caah America ram na um si ahcun America lam vialte vanlawng vialte zeizong vialte service an tuah tiah bantukin American rammi na sinak hnga ding caah tax te cu zakhat ah fanghra tu thei deuh pe an kan ti bantukin pe ko a kan timi kha Sonhtarhnak kan kawl i cucu kan har e, Lailei kan u kan nau cu bantuk cu nan si e. Tutan tutan ni cu bantuk cu kan ngei e. A phunphun sonhtarhnak kan rak kawl. Zei ruangah na si? Kan thinlung Bawipa kan pek kho ca si ti kha kan run kan cu si. Na thinlung Bawipa pe taktak hen. Na nunnak ah na dawt bikmi ah Bawipa hi chiam hen. Na nunnak tlang sang bik ah Bawipa duhnak hi chiam hen. A ruah hrimhrim na ruat lai lo. Pek kha naa ngaih lai. Bawipa thangṭhat kha naa ngaih lai. Bawipa bia tuah kha naa ngaih ko lai. Zei ruangah dah sonhtarhnak kan kawl lengmang kan ti si ahcun kan dawt taktak lo caah a si. Cucu zakhat in zakhat fiang. Kan dawt taktak lo caah a si. Kan dawt taktak ahcun sonhtarh in pakhat kan lo ti cu ka hmuh ning a si. Cucaah Sonhtarhnak kan kawl tikah zeidah kan ti tawn? Kaa sai lem lo, ka rian zong si lem lo, ka har tuk, ka ba tuk, ka mit kuh huai lo, ka lungfak, ka busy, ka tuah kho lo, ka tuah khawhmi si lo, kei cu ka chim kho lo. A hnu ah ka tuah te lai, ka sinpi deuh tikah ka tuah te lai. Ka thiam phun si lo. Pathian rian ah phunphun sonhtarhnak kan tuah tikah Bawipa nih hman a kan duh zeitin dah kan hmang kho bal lo. San kan tlai kho taktak bal lo. Zeicahtiah Bawipa hmai hrimhrim cun pei kan va chuah lo cu, rawl damnak hmun cu pei kan va phak lo cu ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak duhmi a si ti kha kan chim lo. American nu Ruth A. Chaka timi nu nih hin cauk pakhat a ṭial i From Jerusalem to Iran Jaya timi cauk a si. Jerusalem khua in Iran Jaya tiang timi cauk a si. Mah cucu a ṭha taktak i vawleicung missionary 199 kong a ṭial. Missionary hmasa bik Paul in a thawk, Paul thawng a chim a kalnak thawk Paul a ṭial hna i Kawlram Adoniram Judson te hna, India William Carey te hna, vawleicung khi minthang David Livingstone te hna an kong a ṭial hna i zeidah a donghnak bik a ṭial kan ti si ahcun Indonesia ram Java miphun sin i Don Richardson le a fate thlakua le a nupi thawngṭha an va chimnak in a donghter. Nai te a si sau rih lo. Indonesia ram cu nan theih bantuk in tikulh tam tuk i cu tikulh pakhat ah cun Don Richardson le a nupi le a fa thlakua te cu thawng a chim ah an va kal i asinain cu miphun cu an sual tuk i an nunnak ah hin lih chim hin uar tuk i ti nihchuak zong si pa mi cu Jesuh Khrih kong ka chim i Judas Iskariot nih a rawinak kong ka chim tikah hin Jesuh nakin Judas Iskariot le an uar deuh ti. Ah, Jesuh nan ti pa hleng khawhmi pei si ko hi. Judas Iskariot timi pa paza bak si lai mi hleng kho. Cu tluk a rak sualmi miphun cu an si. An ram hi a chia tuk i lit te hna lai le lit khi nan thei thei lo pa deuh lawng nih kan theih lai. Lit te hna a tam tuk ngal eu zawn tak a phunphun te hna mi. An miphun le an lungkhawn tuk tikah hin an nupa an lungre thei tuk i kan tlun ah maw ṭhat la mi miphun sin i rian kan ṭuan khawh ṭung lo. Cu lakah an ca a har bikmi na si kan ti si ahcun miphun pahnih aa rem lomi an i um i kanmah Laimi hlan lio i teirul i cham bantuk khan phu khat le phu khat kha an i that lengmang teirul i cham lengmang khat lei mi pa pakhat kha khat lei mi nih thah pakhat ah kan thah mu ti khat lei kha pahnih an va thah hna pahnih an thah mi hna nih panga kan thah ve hna lai ti he teirul i cham a lung a dong cikcek. Asinain voikhat cu thil a hmuh bal lomi te a hmuh a ti. Miphun pahnih cu aa rem lomi hna i remnak kha an tuah i tiva khatte ral le khatte ral an um i cu tiva khatte ral khatte ral i aa rem lomi hna an fei le an nam he a ummi hna lakah cun mipa pakhat nih ngakchia te pakhat kha aa cawi a ṭam tin aa pom i tiva cu va ten i an ralpa i an khuabawipa te kha cu ngakchia te cu va pek i Cu tikah an hriam le nam vialte kha an chiah dih i kha an ral lei zong nih khan ngakchia te pakhat kha an khuabawipa aa cawi ve i cu khatlei ral i an khuabawipa cu a pek ve. Cu tikah cun an phung ning ah kha an ral lei nih an dawt bikmi an fate kha an ral lei tu kha an hei pek hna i khatlei an ral ve zong nih khan an fa an dawt bikmi kha khatlei ral an pek ve hna tikah kha ngakchia te a nun chung cu zeitik hmanh ah kha miphun kha i sik phung le i doh phung si ti lo ti phung an rak ngei ee. Mah cu te cu ka hmuh le cangka ka thinlung chung a chuak colhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih Fapa Jesuh Khrih kong a si. Pathian nih a ral a simi minung a duhlonak a tuah i Satan duhnak lawngte a tuah i Satan sunparnak lawngte a kawl i Pathian a lung a fahter tukmi a ral hna kha a fapa ngeihchun Jesuh Khrih vawlei a rung kan pek i cu fapa Jesuh Khrih a zummi hna nih kan thinlung, kan ruahnak, kan nunnak kan Bawipa kan hun dawtnak kong khi ka thinlung ah chuak tuk a ti. Phithial timi daihnak ngakchia te timi ca a ṭial i vawleicung ah Khrihfa tampi nih an rianmi Reader Digest ah khin an vun phawt ciammam i million pathum tiang fawi tein an rak zuar. Cu ni thawk cun thawngṭha cu chim i kha nan phung i daihnak nan rak tuahmi bantuk khan kaw Pathian nih hin a sualmi vawlei a ral a simi hna hi a Fapa Jesuh Khrih a sian lo tukmi te a ngeihchun te kha a rung kan pek cu. Cu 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 Fapa Jesuh Khrih te na ngeih i na thinlung chung te na chia chung paoh cu nangmah le Pathian lakar ah daihnak hung zungzal lai ti kong a chim tikah an phun ning piin Jesuh Khrih dawtnak an hun cohlannak kong kha Don Richardson nih a ṭialmi cu a si. Don le pau le nau hna Pathian nih hin kan thinlung a kan hal hlan ah hin a thinlung a fapa nih kan pek hmasa ka kan caan kan cawnpiak a si. Nan lung chungin lung bantuk na hakmi thinlung kha ka chuah lai i tisa bantuk in a nemmi thinlung kaan pek hna kan ti Fapa Jesuh Khrih dawh a si cu. A sian lomi a ngeihchun a Fapa Jesuh Khrih kha a dawtnak a zik langhternak kha in ca kan pek i cu a Fapa Jesuh Khrih na thinlung chung i na chiah chung paoh cu Pathian ral na si kho ti lo. Pathian fa, Pathian roco thil sam thangzan lei cu an pe cuahmah lai. Cu Pathian a teinak na hmuh chung paoh cu Pathian rocotu zungzal nunnak ngeitu Pathian fale cu nang le kei cu kan si. Cu fapa a ngei lomi paohpaoh cu kan thinlung chung fapa um lo caah zungzal nunnak ngeimi kan si lo. Satan tu kha kan thinlung kan pek ko lai. Pathian Fapa Jesuh Khrih thinlung chung ummi paohpaoh nih cun kha dawtnak, kha Pathian tlaihchannak kha kan thinlung chung kan i chiah caah minung kan si bantukin sualnak kan va tuah caan zongah, kan tluk caan zongah, kan ṭhat lo caan zongah khan Bawipa lung kan fahter kan theih tikah Bawipa sin thiam ngaihthiam kan hal i David siangpahrang bantuk Bawipa ka thinlung chungah hin atu he vun chim bantuk khan nangmah thinlung ka pe ko tiah ti caah lamkaltu lamkaltu dal hlei thum cang kul cang ni ah hin zeiti kan ti si ahcun I have found in David the son of Jesse a man after my heart who will do all my will. Atu cu keimah thinlung bantuk a kengmi Jesse fapa David ka hmuh cang ee atu cu ka te ka si. A taktak ahcun David hi a sual lo cam cu a chimmi si maw? A si lo cu. Voi tampi David hi sualnak chungah a tla ve. A taktak ahcun vawlei dik rin ta usih David hi kanmah nak le tam tuk a sual. Sihmanhsehlaw Bawipa a thinlung a pe zungzalmi a si. Bawipa thinlung bantuk kennak cu Bawipa kha a thinlung cu a nunnak a chiah zungzal caah khan si. Bawipa a dawt zungzal caah a si. Sualnak a tuah aa lawm bel maw ti aa lawm bel lo. E Bawipa sin ka pial. Bawipa a fuh ṭhan. Voikhat ah cun minung a si aa porhlawt awk hi ṭha ve lo. Ral a tuk fate a tei. Israel miphun miphun dang nih an serhset pengmi hna kha ral a tei peng tikah ah kan minung zeitluk dah an tam hna kan ṭhawn hna Job rel tuah hna a ti. Job nih Bawipa Bawipa nih a theih a za ko lo maw rel a hau maw rel ka tiang rel siangpahrang a si. Job nih miphun vun rel hna tik Pathian a thinhung. David ral na teinak hi nangmah ṭhawnnak a si rua tiah na ruah. Ziah dah porhlawt? Dantatnak pathum ka tlunter lai. Nithum chung pul tlun rai tlun na duh deuh maw? Thlakhat chung ral dawi na duh maw? Kum thum chung mangṭam tlun. David thinlung ka duh tuk mi cu Bawipa nangmah kut chung kum kha za cang kai kan chim lai lo. Ka ca a ṭha na timi paoh kha ka cung ah tlung ko seh. Rai a tlung minung a minung thong sawm si hrawnghrang ti thum chung an thi ti kha Baibal ca kan hmuh kho. Ka chim duhmi na si ka David nih zei bantuk thil a ton zong Bawipa kha thinlung chung a chiah peng i Bawipa zeitik hmanh nunnak then a duh bal lo i Bawipa thinlung a sawm zungzal tu sinak kha David nunnak kan hmuhmi a si. Tuzaan i Pathian biak a rami vialte Pathian mithiang vialte hna zong tuzaan cu a zan khat ah si bantukin sawm ta duhmi hna cu kan thinlung chungah Bawipa he nun hmunhma pe hrimhrim si ti sawm ta duhmi hna cu si. Bawipa na nunnak taktak na pek lo si ahcun sonhtarnak na kawl peng ko lai. A fawi tuk. Ai Khrihfabu ma kan si len. Biakinn phanh cu a thang ṭung lo. Pek zong a hok thang ṭung lo. Ei kan har deuh rih. Kan leiba a tam tuk rih. Sonhtarnak kha na kawl peng lai zeitik Bawipa na nunnak aa naih kho bal lai. Asinain Bawipa kha pakhatnak na chiah si ahcun Bawipa bia kha tuah sa ko. Say yes to Jesus. Say no to self. Hmasa bik ah na thinlung in yes Bawipa ti kha ti hmasa law nangmah duhnak kha no ti hmanh na nunnak a minung na pek khawh na daihnak hnangam na hlawhtlinnak Bawipa na Vawlei cungah thawng na chim lakah Pathian a hmanmi pakhat cu D.L. Moody a si. D.L. Moody a nunnak ah tawhchiat bantukin aa khutmi cu Pathian kha a nunnak dihlak in a dawt i Pathian kha a nunnak pakhatnak a pek pengmi a si. Sifak chungkhar thangmi an si. Unau pariat pakua an si. An nau hniangbik te thlali thla nga si an pa nih thihtak hna. An sifak tuk. Chicago khua khin an um. Chicago cu keimah kum hnih kum nak seh kih taktak nak si cu mu. Cu ahcun sianginn an kai unau rual in. Lai lei kan sifah lio bantuk khan rak si ve ko cu. Hlan lio kan sifah lio kha hi tuak hmanh um si lo mei. Ah, har bak ko. Kan nu le nih angki zun khat te, suita zun khat te kan cawk piak. Cawng sing zongah kan hruk chih. Zan zongah Hakha cu kik tuk kan it chih. Hlan lio chan kha zeidah ṭha kha kan rak tam ti. Kan nih chan ah cun a rak si ngai ni mino deuh nan si nan thei lo thei lo ti ka thei lo. Kan angki a leng tiang dawk ṭha i khah cu. Transi kan tuah siangnak kan vun kai i ni nih a vun kan hinh ciammam i nitlak thei cu duh ve hna kaw kan ṭha pawl kha leng ah cun sweater angki chung khan vun i tenh i si lo mei e khi caw tumpi khin a har si lo mei phana pakhat tein kan cawk piak academy vialte a ṭek dih na cu kan i let lengmang a cheukhat cu Khana kan ti nan kan ke cheu lawng si ko cu si lo mei. DL Moody te hna mah cu bantuk bak cun rak tong ve cu a luat cia kum zakhat thai ah khan. Chicago khi tluk i a kik mi ah khin siang an kai ah hin hawi nih an hmuh hna lo puan an phanai ni lak i an zal ah an sian an ti an kelawng an kal ti si cu. Hawi nih an kan hmuh cang lai an ti bak khin an zal te cun phana cu ni chuah ni den ti zei ruang ah nan thei maw? A ṭet lai tin pha zeitluk dah sifah maw? Cu tikah cun a nunnak ah chiahmi cu rum bak nih ka nu hi hoi hngal lo bak an tuah nih mirum bantuk ah chia ning a ti. Boston ah kan sipuai tuah le tangka kawl bak ah kan cuka hmun ah cun Pathian he an vai tong. Jesuh Khrih he an nunnak an vai tong. A tangka duhnak vialte a kaltak Chicago a kir. Bawipa rian a ṭuan. Ka nunnak ah thim ding pahnih um ahcun pakhatnak Bawipa nunnak kaa thim peng lai ti D.L. Moody nih a nunnak kalpimi a si. A fim a thiamnak, a cacawnnak, a awnnak in Pathian thangṭhat a si tiah a ti lo. Asinain Bawipa, kaan dawtnak, kaan duhnak, ka thinlung dihlak in na rian ka ṭuan, ka thinlung nangmah kan pek, a ti. A kong chim ding tam tuk. A thih lai thla hnih ah hin sawmruk le kum hnih si lawng a thi dirhmun hi no te a thi. A celh ti lo. A ve a thei tuk cang, a tha ba cang. Kansas City ah khin phungchimnak nganpi an tuah. DL Moody thawngṭha kan chim seh ti kan duh tuk ko an ti. A dam ti lo ee an ti. A si kho hnga maw kan chimpiak phit ko an ti. DL Moody cu thawng an hung thanh. Ka thi lo ko si ahcun kaa thawh lai. A herh si le lampi zong a thi ko ne. Thawngṭha ka chim le zong thi ko ne. Cu tluk in nan siang a herh ve le thawng sim duh ahcun. Keimah hrimhrim nih cu thawng ka theih cu a lu hin ka lu tuk hringhran thawng ka chim cu ka lu tuk hringhran ti. Atu ka chan bantuk in vanlawng um lo cu, atu chan bantuk motor car ṭha ṭha um lo cu anmah chan lio ah. Rang tum in maw ke in maw an rak kal i Kansas City khi tluk Chicago hlan mi kha kal. Thawngzan bak ah DL Moody phan kho, amah nih thawngṭha kan chim lai. Pulpit cungah a hung kai. Pulpit a phan. A lu hmanh a tung kho celh lo. Bible ca a rel pah hin pulpit hi a hawh aa hawh i Bible ca a rel. A relmi cu tuzan i kan relmi vancung pennak rawltannak kong kha si. Sonhtarhnak kong kha si. A donghnak bik cem dirhmun in thawngṭha a chimmi cu mah hi si. Vancung rawl damnak puai ah hin u le nau hna, sonhtarhnak na kawl sual maw? Sonhtarhnak kawl hlah. Sonhtarhnak a kawlmi mifim mithiam hna sawhmi hna nih vancung rawl damnak an tep lo hi. Lamkam i sifak santlai lo hna, rawl hal hna, kebei hna, kutzeng hna nih dawkaw Bawipa sawmnak cu a si maw? Kan i lawm tuk. Bawipa dawtnak nih maw kan sawm ve an ti lunglawm tein an ra. Anmah tuahnak pakhat hmanh i rin awk um lo. Bawipa pek in kha lunglawm tein cohlan ding an ra. Kha vialte nih khan vancung pennak rawl damnak khim tein an ei. Nang zong kha bantuk minung kha si ve. Thawngṭha vun chim bak in minung 50 nih DL Moody tuzan thawk in ka nunnak ah zei bantuk thim awk zong chuak seh ka nunnak pakhatnak a Bawipa ka chiah cang lai zeitik ah suntak ka kawl lai lo an ti. Minung 50 nih on the spot bak in Jesuh dawtnak chung an nunnak an pek kan tuan a hung ṭum i Chicago phan i thla hnih a rauh ah DL Moody a thi. A thi nain nihin tiang DL Moody a thi lo. DL Moody Church, Moody Church Chicago Khrihfabu nganpi um. Moody School nihin tiang um peng. Moody Press ti bantuk thawngṭha chimnak vialte vawleicung pumpuluk a mi vialte nihin tiang thazaang petu a si. DL Moody a mipum cu thi cang nain a aw le a aan le a nunnak nihin tiang a nung peng. Kan nunnak ah hin Jesuh Khrih sonhtarhnak um lo tein kan zulh taktak. Bawipa kan panh taktak. Kan nunnak tlang sang bik ah Bawipa kan chiah si ahcun DL Moody nih a chim belmi bia pahnih te cu Faith makes all things possible. Love makes all things easy. Na zumh ahcun a si kho lo timi vialte an si kho dih lai. Faith makes all things possible maw? Love makes all things easy. Jesuh Khrih na dawt taktak, Pathian na dawt taktak ahcun a har na timi vialte hi an fawi dih lai. Zeicah Bawipa caah har kan ti lengmang? Kan dawt taktak lo cu a si kho men le nau hna. Bawipa kan kal ti taktak lo cu a si kho men. Cucu ka ka zumh. Siangpa thawng he mi kha kan chim tawn. Rangkun ah khin thawngṭha chim tawn a chim lengmang mi cu. Falam le Lungpi kha aa hlat tuk ti. Zoh ahcun a ngai timi lo cu Falam Lungpi khin an kal tawn ko lai i. Meng hlei sui meng 20 hrawng hlang hlat khi khi. Hiti kan chupa chupa so kal khi si. Kan nu le kan pa nih kha Falam ah chiti nan va zal lai, facang nan va caw lai an kan ti seh, zan khat kan i hnget kho lo, kan huam lo ning khua ti. Asinain Mawi te nu he kan i duh i Mawi te nu he Falam kal ding seh, zan khat ka ngai tuk nain kaa hnget kho ti lo ti. A si tak ko lai ti ka ruah, keimah zong ka rak si ve. Kan tlangval lio hrawng i nungak kan duhmi he lo kal ti kha kan rak i ngaih bak ko cu. Nan thei bang thei lo nan nan ngakchia deuh i kan i hrawng cu khua si. Lo kal ti lo hrawh ti lo hrawh cu har cu kan thei ko cu nu le pa nih kan fial kan huam lo cu nan kan nungak kan pawng te num lai kan ti sia cu caan kan i hnget kho kan i ngaih tuk. Zei ruangah dawtnak ruangah si cu. Love makes all things easy. Bawipa na dawt ahcun a har tuk na ti vialte an fawi dih ko lai. A si kho lo na ti vialte an si kho dih ko lai. So tuzaan ah sawmkal na Bawipa na thinlung pe ti sawmkal duh. Na nunnak tlang sang bik hmun a ṭha bik khan Bawipa ṭhutter ti kan duh. Bawipa aa miak lai lo, nangmah naa miak lai. Bawipa aa lawm lai lo, aa lawm taktak cu nangmah na si lai. Daihnak hnangamnak na hmu lai. Nan chungkhar ning tein Bawipa thluachuahnak chung nan i khua nan sa lai. Ca Jacob tefa hna, Bawipa biakinn dirnak na ka tlang sang bik hung si lai tikah Bawipa biakinn hung kal u selaw tiah an ti luaimai lai. Bawipa aw ngai u sin ti luaimai lai. Bawipa dawtnak cu Zion khan aa thawk lai i a mi vialte hna sinah khan a lang lai. Cu tikah cun phunkhat phunkhat an i lo ti lai lo. An tumui le an vainam pawl kha an feirennak pawl kha an cer hna lai dah um ti lai lo caah tumui le thuantum an ser cang hna lai. Maw Jacob tefa nu Bawipa ceunak chung chok cang hna usih tiah tuzan a timi te hi kan nunnak a philh lo tein Bawipa bia kan i dirnak tlang, Bawipa kan dawtnak tlang, Bawipa kan i pehtlaihnak tlang, Bawipa kan zumhnak tlang kan nunnak ah a sang bik ah chia hram usih ti Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Thangzan ah tam deuh tein kan vun chim te lai. Materialism timi Laimi kan nunnak cu a lam cuahmah. Bawipa nih a kan dawt tuk i thil khuaruahhar tuk thluachuahnak kan pek. Asinain cu thluachuahnak nih cun kan nun ah kan nak Bawipa philhnak kan hman tawn lengmang hi ṭih a nung tukmi a si. Bawipa nih a thluachuah a kan phih kan ahcun, a ti hna a kan phih kan ahcun, no a kan ti sual sia tuk le nau hna kan te thli kan fapar tiang ngaihchihnak ngaingai awk kan kan te lai. Bawipa kan nunnak tlang saumi ka chiah hi thluachuahnak kan pe si ti philh hlah usih. Bawipa kha kan nunnak dihlak in a dawtu, Bawipa kha nunnak ah sangmi kan chiatu, Bawipa thinlung a petu pakhat cio kan si khawhnak kha ding caan caan khan thawngṭha nih kan dihlak a kan cawnpiakmi si. Bawipa nih kan dihlak caan ṭha bik seh thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Worship sila okay. Worship sina caan kan pek ko.